Helo, dyma ni gyda Gareth Potter, cerddor o fi, a Rhys Aneurin sydd wedi curadu a trefnu'r arddangofa Cloriau i'r maes Eisteddfod, arddangofa newydd bon. Alli di weid faint o waith oedd cael yr Cloriau yma, beth ti'n deimlo ar ôl gwblhau yn? Wel, dwi'n falch bod i gyd i ddod at gilydd. Mi oedd yn lot o waith ymgasglu mewn bobl i wneud o. Ond dwi'n meddwl mae'r diolch mwyaf i bobl fath gyfrannu ato, achos dwi'n meddwl oedd y brwdfryder roth o bobl fath Gareth i wneud o. O'n i gorau slwch di gobleithu gael am diwedd. Oedd y brwdfryder o gen bobl i wneud o. O bobl yn beth da. A lle ddath y syniad yn wreiddiol? Dwi'n siŵr, pryd gysi syniad, dwi'n cofio'n iawn. Ond o ti, yr ochr ddylunio wedi dy ddenu di mewn ffordd? Ie, wel, o'n i jyst yn meddwl bod Cloriau a records Cymraeg heb cael ei roed yn y cyd-destun celf fel mae darna sydd ddim Cloriau records. Mae'n digon hawdd di ystyru, dwi'n meddwl, darluniau sydd ar Cloriau os dyn nhw'n cael ei roed. A ti wedi digwydd bod wedi dewis personol di un o gloriau traddodiad ofnus sef cyn grŵp Gareth. Pam Eisteddfod clawr yna sef Welsh Tourist Board ar laber Constrictor? Wel, dwi'n ffymodd efo'r album a felly hefyd mae clawr yn deud gyd mewn ffordd eitha llawn hiwmor. Wyt ti'n cofio creu'r clawr, Gareth? Dwi'n cofio cael lot o ddadle yn y band ynglŷn â sut o'n i'n mynd i wneud yr album. Pwy ddyluniodd y clawr? Mark Lug nath dylunio'r clawr. Ac oedd e'n gwneud yr holl gwaith celf ar gyfer y band. Oedd e'n gwneud t-shirt oedd pawb yn gwisgo. Ac oedd hwnna'n rhan o'r llwyddiant traddodiad ofnus a ti gwydyr y band nath ni wneud ar ôl traddodiad ofnus. Fel mae'n DIY, dy? Ie, ond oedd Lug yn dyluniwr, a mae dal i fod yn. Felly, oedd e'n naturiol bod e'n neud hynna. Oedd yr 80au rwy'n yn gweud bod nhw'n mynd i weld, oedd yr 60au, 70au falle'n rhyw ffurf o'i mytholegol a Celtaidd a clasurol. Wedyn mae'r 80au rhyw ffordd yn DIY fel chi'n gweud, lle oedd pobl yn dechrau rhwygo'r cyfan allan rhyw ffordd. Wel, be dwi'n feddwl nath ddigwydd, ar ôl 79, ar ôl i referendwm siomedig iawn ar ddydd Gwrdewi, nath pethau newid, nath yr holl peth sôn am y gorffennol, a sôn am yr oes air, a fi, a pethau. Nath ni mynd yn erbyn hwnna. Wrth gwrs, y Cloriau cyntaf, i ddechrau'n mae Rhys Aneurin wedi dewis record clawr merched yn 15 trwy'n y coch. Ond oedd Cloriau recordio anrefn, gael rygyn ganrif a mae'r tywyllwch felly. Oedd nhw'n hollol wahanol. Sef label Rhys Aneurin ei hun yn y... Ie. Ac oedd yna rhywbeth mwy cic yn erbyn pethau a llai romantis, dwi'n meddwl. A lot mwy, DIY. A pa record, pa glawr yw'r un mwyaf iconig yn y ddarn di? Yr un dwi wedi sgwennu amdano, ar un ydi Gwesti Cymru, dath allan yn 79. Ac oedd yn record gryf iawn, ac oedd y clawr yn gryf iawn. Dwi ddim yn meddwl dim dyna fy hoff album gen Jarman, ond dyna'r un nath rili gosod. Mae'r gan Gwesti Cymru, y prif gan oddi ar yr album, yn amazing. Ac oedd yn enghraifft o record pop, oedd pawb eisiau dawnsio iddo, ond eto record can oedd yn eitha, dim negyddol, ond oedd yn trafod pethau mwy dwys, mwy tywyll, llai romantis. A dyna beth dwi'n really licio amdan y cyfres o albums nath Geraint Jarman wneud. Dod â Cymru lawr i'r ddaear o'r breuddwyd. Ie, ac oedd yn fwy realistig, ac oedd yn fwy, so oedd ddim yn sôn am yr oes a fi. Ond mae yna gymaint o ddirgelwch, beth yw ystyr clawr Gwesti Cymru. Ac oedden ni'n trio edrych ar hwnna fel yna, o'r newydd. So ti'n croesawu syniad yr Eisteddfod am wneud rhywbeth fel hyn, bod y to ifanc yn talu teirnged rhyw ffordd? Wel,
erbyn hyn, oedd yn bwysig iawn yn yr 80au i fynd yn erbyn y gorffennol, ond erbyn hyn, dyn ni'n gallu dathlu y gorffennol. A dyn ni'n gallu dathlu popeth Cymraeg sydd wedi bod. A dwi'n meddwl bod yr arddangosfa yn rili cryf o ran hynny, a dwi'n meddwl bod syniad briliant. Erbyn hyn, mae gennym ni rhyw fath o draddodiad neu mae gennym ni hanes. O ie, o'n i'n mynd i ddweud hefyd, mae wastad yn iawn sbio nôl, dwi'n teimlo, efo un hanes a beth sydd bod, ond felly, da ni'n mynd ar drail bestig yr rwan, dyna di peth bwysig, dwi'n meddwl. Mae yna wastad ffordd i sbio nôl. Felly, diolch yn ymharu ar y ffordd da ni'n sbio ar diwylliant rwan. Un o'r elfennau falle'r mwyaf rock and roll o'n i, wel, o Daf o Cleptim Trep yn gweud fi'n mynd deall pan bod gymaint o rhain oed i yn edrych nôl i'r 70au, 80au, ond nhw'n fyw. Mae hwnna mewn ffordd ar ryw elfen rock and roll yn ei hun, ydy? Mae fe wedi gweud pan bod pobl i oed e. Neud hynny fel joc, oedd. Ie, wel, ar y pryd, yn dechrau'r 80au, oedden ni jyst yn mynd, Edward Ige, Ond, heb Edward Ige, bydde yna ddim sy'n pop Cymraeg. Ac oedd gyda ni rhywbeth i gicio'n erbyn. Ac oedd hwnna'n rili bwysig i ni. A mae hwnna'n kind of cool. A Gareth, wel diolch yn fawr iawn.